Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i sim Lai Siangthote sungah en le hang, hih Lai Siangtho masa sungah John in ah bang ci hiam cih leh, Pasian thukhamte zuihna in ah Pasian itna hi cih, thukham zuihna in ah itna ahih leh khantohna ahihna, thumanna ahihna le thupha ngahna ahihna thu bulphuh in ah John in ah hong gen hi, hih Lai Siangtho masa sungah. Tua khit ciangin ah Salan sungah en le hang, vantung mite kipak henla, leitung mite lungdam hen. Vantung mite pen bang hangin kipak hiam? Topa Jesu a suahna, Topa Jesu a phatna hangin kipak a, leitung mite i lungdamna pen Topa Jesu hong suahna, Topa Jesu i san theih manin i lungdam hi. Tua ahih manin ah hih lungdamna Lai Siangtho sungah bang thu mu leuleu hiam cih leh, Judah mite ngeina adingin ah Moses in ah thukham a piak mah bangin ah, nupi khat nau a suah ciangin a tacil pen biakinn ah ap ding cih, presentation of the children, biakinn ah ap ding, hun vun atna nei ding, tua khit ciangin ah kisiansuahna nei ding. Tua ta pen, ta pasal pen Pasian hong piak thupha hi ci-in ah biakinn ah ap in lungdam kohna nei ding cih om hi. Tua khit ciangin ah tua bangah a paina ah zong a neite in ah hih tuuno tawh ahi zongin, ei kiang zongah ci leng nau min phuah ciangin ah ei neihna tawh kituakin i bawl a, a lian a neu sa zong i go thei hi. Joseph le Mary pen zawng mahmah ahih manin bangmah nei lo ci ni. Bethlehem khua zongah giah nading a nei lo khat. Tua ahih manin ah amaute i a sum neih ding zia i et ciangin ah, tu laitakin ah en le hang, giah nading a nei lo ahih manin, tua vun atna zongah hih purification cih siansuahna pai ding zong, thukham a zuih ding zong pen baih lo ding hi. Ahi zongin ah amaute in hanciam takin ah vakhu nih tawh va pai-in ah tua munah va ki-apin siansuahna ah na va semin a ngeina bangmah in ah va pai hi. Simeon kiang ap hi. Simeon kiang ap ciangin ah Simeon in ah lungdam in ah Topa Jesu a lawnkhak, a tawikhak ciangin ah Pasian phat hi. Pasian in a kamciamna kei tungah hong tungsak hi ci-in ah lungdam in ah na phat hi. Tua khit ciangin ah hih Lai Siangtho sungah en suk leng naungek pen grew in wisdom, grew in grace ci-in ah Pasian thupha tawh hong kidimin, Pasian thupha tawh hong khangto in, pumpi, taksa, lungsim, pilna, theihna, ngaihsutna khempeuh ah hong khangto hi ci-in ah Lai Siangtho ah i thei hi. Tua ahih manin ah tuni hih Lai Siangtho sung panin ah eite i nuntakpih ding ka deih in ah, Tonu Maria le Misiangtho Joseph i gamtatna. Hih Lai Siangtho masa sungah Pasian thukham zuihna in ah thupha ngahna ci. Tuni in ah Joseph le Mary te in ah zawng mahmah hi ta leh thukham zuih ding na hanciam, Mosi thupiakte na zui in, a tapa biakinn ah na ap ahih manin, eite in ah tuni in ah lungdam pawi i bawl theihna le Pasian deihna a kicinna thupha i ngah hi. Tuni in ah ei leitung mite tampi takin ah i hauh ciangin zong khat veivei thukham zuih ding a kisam loin kituat hang a, khat veivei ciangin min le vang, zathu i neih ciangin zong thukham zuih ding kikin nawn loin kei thu hi kici hi. Khat veivei ciangin i zawn ciangin zong i zawn luat nang tawh bangci zuih zawh ding cih ngaihsun loin, kei zawng ka hih manin biakinn kikhop kul kei. Kei zawng ka hih manin hih Pasian thukham zuih ding kisam kei. Pasian in hong telsiam lel in teh ci-in ah ei le ei ki excuse ci-in ah Mangte in ah ei le ei mawh kimaisak ziauziau in ah, tua ban i omnate, Pasian i deihnate i zuih ding sangin ah phamawh kei, kei zawng ing, ken bangmah nei keng e, piakkhiatna kisam kei, thupha bawl ding kisam kei, ko innkuan zawng ung cih bangin ah i ngaihsutnate pen kikhial mahmah hi cih tuni hong theisak nuam ing. Tua khit ciangin ah Joseph le Mary in ah hih thukham ngeina mah bangah a zuih ciangin ah, biakinn ah paipih ciangin ah Pasian vangliatna hong kilang a, hih a tapa tunga Pasian i nidang peka a genkholh thute hong tangtung hi. Tuni in ah nupa ta a nei cilte in zong na en leu cin, na ta tungah, na tanu, na tapa tungah Pasian in bangzah ta thupha pia ding cih pen Pasian i gimna tampi om ding hi. Ahi zongin ah tuate adingin nu le pate in ah lam honsak loin, biakinn ah paipih loin, tuisawpna ngahsak loin, Pasian thuphate khaktan kei, ka cidam kei, ken sum nei keng, zawng lua ing cin biakinn ah paipih loin, hih biakinn ah ap lo a tuisawpna na ngahsak kei leh, Pasian thupha na sansak kei leh na tapa adinga a khantoh nadinga lam a khaktan na hi ding hi. Na tanu i a khantoh nading lam a khaktan na hi ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian thukhamte zuihna i thupitna pen hih Lai Siangtho in ah hong telsak hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat in ngaihsun ni, i omna ciat panin ken Pasian thupha, Pasian thukhamte ka zui hiam, ka zui kei hiam? Pasian thukham i cih sangin ah zong Pasian deihna ka zui hiam, ka zui kei hiam cih i kisittel ding kisam hi. Khat veivei ciangin ah tuma i gensa mah bangin ei le ei pen Pasian in hong maisak lel inteh cih ngaihsun in ah hanciamna nei lo, ken hih thei keng, ken nei lo ci-in ah i om hithiat ziau hi. Joseph le Mary in zong hih siansuah nadinga piak nading, tawi ding bangmah nei keng ci leh a kingah ding hi, amau i dinmun tawh kituakin. Ahi zongin hanciam in ah, a hih theih tawpin hanciam in vakhu nih tawh va pai ahih manin a ta in ah grow in grace, hih Pasian thupha khantohna nei hi. Tua ahih manin tuni Pasian in bang hong deih hiam? Ama thu i zuih ding, i hanciam ding hong deih hi. Pasian thukham i zuihna dingah a zawngte a dingin zong baih tuan lo a, a haute a dingin zong baih tuan lo hi. Ahi zongin ah hih a baih lo Pasian thukhamte mah i zuih ciangin ah thupha i ngah ding a, i bangkua sungah, i innkuan sungah, i tu i tate tungah Pasian in eite a dingah a banbana hong gelsak thuphate hong tung ding hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah tuni eite khat ciat khat ciat in ah Pasian i deihna i zuih ding pen haksa mahmah hi. A zawngte a dingin zong haksa hi. A haute a dingin zong haksa hi. A pilte a dingin zong haksa hi. Pilna nei lote a dingin zong haksa hi. Min le vangza thu a neite a dingin zong haksa veve ding hi. Ahi zongin ah hih banga hih dinmun kibang lo kawmkal panin ah Pasian in hong deih in bang hiam? Ama deihna zuih ding hanciam ding a, i hih zawh zahzah in ah i zuih ding pen hong deih hi. Tua ahih manin ah eite in bang dinmun, bang dinmun ah om mah ta lehang, Pasian deihna i zuih leh Pasian thupha ngah ding a, hih Topa Jesu in a neu panin naupang a nu le a pa in Pasian deihna a zuihna hangin amah tungah Pasian i piak, a Pa Pasian i a piak thupha vangliatnate a ban a ban a kilat mah bang, eite in zong Pasian thuphate, Pasian deihnate i zuihna hangin Pasian thuphate a banbanin ngah ding hi hang cih hong phawksak hi. Tua ahih manin eite in ah i hih theih zawh tawpin ah, i hih theih zawh zahzah in Pasian deihnate i zuih zawh nangin hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.